Чӑваш киноне тата театрне пуҫарса янӑ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Тутарстанри Кӑнна Кушкинче ӑна сумлӑн паллӑ турӗҫ. Максимов-Кошкинский ентешӗсемпе, ӑна пӗлнӗ ҫынсемпе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина тӗл пулчӗ. Тутар Республикинчи Кӑнна Кушки ялӗ Иван Яковлев Улӑп ячӗпе аса килет. Ҫавӑнпа кунта килекенсем чи малтанах ун патне пырса пуҫ таяҫҫӗ. Теччӗ чӑвашӗсем хӑнасене яланах уҫӑ кӑмӑлпа тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Сентябрӗн 14-мӗшӗнче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан йӑхташӑмӑрсене асӑнса Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа Кӑнна Кушкинче чӑн-чӑн уяв иртрӗ. Ҫавӑн пекех кунта чӑваш халӑх поэчӗсем Александр Алка, Александр Димбай, Тихӑн Питеркки прозаик, чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ юрӑҫи Анна Казакова, Алексей Рекеев педагог, Николай Ашмарин словарьне тума пулӑшаканӗ Николай Резюков этнограф тӑван ҫӗршывӗ шутланать. Вӗсене халалласа мемориал стенине уҫрӗҫ. Вӑл Кӑнна Кушкинче ҫӗнӗ часавай патӗнче вырнаҫнӑ. Тутарстанри Кӑнна Кушкине чӑваш халӑхӗн сӑпки теҫҫӗ. Унта тӗрлӗ паллӑ ҫын ҫуралнӑ. Вӗсенчен пӗри Иоаким Максимов-Кошкинский. Вӑл Чӑваш драма театрӗн аслашшӗ, Раҫҫейри пӗрремӗш наци киностудине йӗркелекенӗ. Вӑл шӑпах ҫак ҫуртра ҫуралнӑ. Ӑна 1990 ҫулта лартнӑ, халӗ никам та пурӑнмасть. Ҫичӗ ачаран тӑракан йышлӑ ҫемьерен пурте ӗмӗрлӗхе куҫӗсене хупнӑ. Аякри тӑванӗсем ҫурта юхӑнма памаҫҫӗ, тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пулман чухне кӳршисем, ял-йыш тирпей-илем кӳртет. Владимир Иванов Максимов-Кошкинские юлашки хут 60 ҫул каялла курнӑ. Шупашкартан артистсем килетчӗҫ концертпалан, спектакльсемпелен. Ӑна эпир халӗ ӑнланса ҫитрӗм. Оказывается, ӑна организовать тунӑ именно Максим Кашкинский. Ну, хӑй вӑл скромный ҫынччӗ ҫав таранччен. Кашнинперен курса калаҫатчӗ. Максимов-Кошкинский чӑваш искусствин никӗсне хывнӑ. Прозӑллӑ произведенисем те либреттосем те сахал мар ҫырнӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем, чӑваш кинора ӗҫлекенсем чи малтан унӑн асӑну хӑми умне чарӑнса ӑна юбилей ячӗпе саламларӗҫ. Эпир мӗнле асамлӑ вырӑнта тӑратпӑр. Ҫакӑнта 120 ҫул каялла ҫавӑн пек каччӑ ҫуралнӑ. Ҫав каччӑ ҫакна ҫуралман пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗн тӗп театрӗ, академ театрӗ истори мӗнле пулатчӗ пӗлместпӗр те. Тавах ӑна ҫак асамлӑ ҫӗр ҫавӑн пек маттур каччӑна панӑшӑн чӑваш халӑхне. Кошкинскине ятарласа кӑҫал эпир пин пысӑк-пысӑк проект пур. Унӑн ячӗпеле киностуди уҫасшӑн, хамӑрӑн киностуди. Пӗрремӗш киноне пӗр ӗнтӗ уна посетить тӑвасшӑн, унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен тӑвасшӑн ҫак кинона. Ялти культура керменӗнче Чӑваш Ен артисчӗсем «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» спектакль лартрӗҫ, чуна тивекен юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Уяла тинкерет куҫ илмесӗр ҫӗн хапхаллӑ хитре униче. Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуртне малашне музей тӑвас шанчӑк ентешсен сӳнмест-ха. Мӗншӗн тесен Кӑнна Кушкине вӗсем чӑвашсен сӑваплӑ ҫӗрӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.